Shesh Maharani Kanchan Prabha Devi Sadhin Tripura no Bharatborsho bai jogdan rwnani signature khlaio ebong 15 tarik October o Tripura, Sadhin Tripura bilupto wngwi Bharatborshoni kaisa Union Territory hisabe goinno wngmani tinini sal. Mo sal khub tongthok salya chini bagwi. Oro chini bukhuk song jara phainai rok kichu somoi norok kaham khe o kok rok buji di. Karon norok mo kok no ma pirnai buino. Chwng tini oro moncho tangwi samiyana swngwi khub tongthotok kaisa program khlainani kok hoitoba norok uansukna. Kintu ang Animesh Debbarma, ani bwkhao kintu tinini mo merger ni sal. Ang le belai kha dukho nangmani tei mwnakmani sal wngjak, norok uansugwi naikhe. Sadhin, mane chini saka kebo kwrwi, sipai chini, raja chini, hakim chini, hukum chini tongmani. Thik tinini theke onek bochor age, bwswk bochor wngkha na? 76 bochor age, thik tinini mo salo chini khomota kwmai thangwi. Tinini mo onusthano chwngbai phai manjak phaikha chini Ananta Babu, borom gwnang executive member, tini rangchakni gori kani phai bang thajing nukkhai. Rangchakni gori kan phaijak bo. Tongo chwngbai chini block ni joto leaders rok, Madam Bina Malla, tei kwbangma chini baki madam rok tongo. Hakchal sampani chini takhuk tei bukhuk song, norokno joto nang kha kaham yapharo. Mo kokno pirna bagwino je merger agreement tamo, o merger agreement no Bharat Sarkar tangwi maniya. Ang proshno aro se, merger agreement jara porinai rok, a merger agreement to swijak Tiprasa rokno komornani riglak, Bharatborsho chini Tiprasa rokni daitto naharnai. Tini ang Bharat Sarkar no proshno khaio, ang ekjon montri, tarporeo ang Bharat Sarkar no proshno khaio je ekkale chwng songkha goristho borok tongmani, tini nwng Bharat Sarkar daitto nahayani bagwi chwng tini minority tangwi mankhai. Mono bujilaina bagwi se tini merger agreement ni awareness pandango takhuk tei bukhuk song. Onek borok chongnai Trishna Debbarma phaijak, tangni rwchabwi paikha pongaiche. Tei tangni tangthang rwchapnai. Aro ha tongkhe se rwchap lainai hai se. Ha khochorwi tongo. Dopha bai dopha nasle laio. Kintu tini chwng thansa wngwi Tipra Mothani bisingtwi jokhon ADC capture khaikha, a ADC o chwng phunugwi rikha, buini bwsani kok choliya ADC o, sudu Tiprasarokni kok choliya. Jiraniani khangrairokni kok bai agi ADC ni kam kaj bakjago. Jiraniani Topon Das songni kok bai adino Tiprasarok Khumulwngono riphrikjago, kebo samung manya hai se. Tini aro kuno Topon Das ni kok bikiya, jodi kok biki khai Maharaja tei Tiprasarokni kok biki hai. Chwngno kebengnai rok sao, Tipra Motha tamo khai mankha, ADC o phaiwi, Tipra Motha ADC o phaiwi, ADC no sara Bharatborsho no sini rikha je ADC o Tiprasa rok tongo. Ar Tiprasa rok no siniman bising tino 2 tarik March 2024 salo Bharat Sarkar, Tipra Sarkar ni bisingo tei Tipra Motha chukti khlai saka Tiprasa Accord khlai kha. A accord tangwi bastobayon wngya, tangwi tabuk abo khlaijakya. Ang montri wngwi tongmani borok no kaidi Bidhan Sabha bwchai ang saka. Abo bo tarik wngnai abo sade. Mukhyamantri baki montri rok jobab ride. 70 bochoro montri rok, mukhyamantri rok proshno khlaina khe haise. Kintu Tipra Motha montri rok proshno khlaina haise. Abono Tipra Motha CPM khlaika borok tam mankha, Basaibari theke Gopalnagar lama mani haise. Dabi ma tisao, slogan maro. Lamani bagwi khoroksa borok slogan khorok bwswk ma rikha sade. Animesh Debbarma office o achugo, lamani bagwi planning khaio, engineer rok dagio lama ma khlainai. Ano Airangpurni khoroksa cherai 3 din age jokhon call khlaio, ang siya bo nai. Sir, chini Airangpuro lamani problem, ang meeting o achukjak. Songe songe ang engineer no saka, o cherai bai kok sawi tamo problem abo nai de hite, je aro lama mannai. Agini montri no, nor muti khe mannai. Ani Airangpurni lama to bad ride, bini nogo thama lama sengrai haite. Tabuk chwng chongo sara Asarambari no Tripura rajyo 1 nombor Bidhan Sabha kendroni model chwng swnamnai. Agami 4 tarik November montri Ratan Lal Nath phainai, ang phainai. Tulasikogo Khowai mohokuma ya Khowai jelani sobchaite kotor bazar Tulasikogo chwng tangna chengnai tabuk. Champahoro bazar wngnai, Behalabari bazar wngnai, Asarambari bazar wngnai, norok ano vote rwkha abo ani kortoibo. Kintu jati thangna bagwibo Tiprasarok bwchai ma tongnai. Ang tini oro phainai baikha, ang chongkha oro chwlarok se luhu luhu wngnai hai. Tini joto bwrwi rok mansa oro kuplung. Ang Bisuno ma swng paikha, omo ki TWF ni program de na Tipra Motha, TWF, YTF ni program? Bisu ano sao, joto bwsai rok bihik no simi se meeting thangdi ni rohor hai. To borok khe tam khai, Bisu ano sai khna, hai ang maiko sagla khai. Chajak ya wngnai bai. Voter rok birudde kwbang hamya kok sakai chajak ya wngnai. Ang sana muchungo takhuk. Chwng thansa ma tongnai, chwng tei buini dophani, chwngno kebengnai, ang sayabo wansa, Punjabi wngmano, Bihari wngmano, kuno borokno Tiprasani manthaino kebengnani chwng riglak, abono Tipra Motha, aboni bagwi thansa nango. Oro Tripura o aswk bosor ADC chalokha, water fountain hinwi khe khnakha khe miya ADC o ekdom light saka twi twi fly fly ko Ananto Babu abo sali hai khe tupi hungman bagwi bo pokjagwi thango amtwi kokrok hai khe. Ang bono sa sao tupi ta hung de. Aswk naithotok water fountain miya udbodon khaikha, abo kaisa saliya bo. Karon abo tupi thuk khe bokhorok tungo. Bokhorok tung khe kok pogo, kok muri bile hai se sai ni ang kha khai. Amtwi water fountain Tripura rajyo o Tipra bwlwngo thangnai 76 bochoro Tipra Motha party no khai phuru khai. Tamo phaidi. Nini ADC boro, non ADC boro, agi sini aite. Madhab Bari o hamya chaya phano chwng kaisa gate khai rak aite. Nok nuk khna aite. Tiprajwk rok ni riknai risa rwui chwng Madhab Bari gate khaimani bagwi no National Highway jokhon phai sorok tangnani phaikha, tabuk borok a gate no ma swbainai, kintu aboni 10 gun rang chwngno tabuk rwkha, teibo kotor gate swnamnai chwng tabuk ano. Tabuk se bui ADC sino. Agi ADC ni montri rokno sabo sini. Agi ADC ni montri rok o airport twi thangkha hwnkhe sadharon borok hai ma thango. Tabuk kintu ADC montri rokno Delhi o porjonto, Chennai o porjonto aroni officer rok nasigwi ma tongo. Omono chini sinimung. Ekdin bai chwng joto kichu maya, baksa sao Greater Tipraland bodino soklainai. Tiprasa thansa tongkhai Greater Tipraland phainai no phainai hai, Greater Tipraland kobor phaiya. Ang sable ang wansa rokno sao, Ashish koi? আশিস এখানে আছে। তুমি কও আশিস, আগরতলায় যত শপিং মল, যত দোকানপাট, তিপ্রা ছাড়া দেখা যায়? তিপ্রাই তিপ্রা শুধু। Shopping mall choli khamu, joto dami dami gari, ang ani private secretary Kartik ma sakha, aswk khe highway twi Tiprajwk rok gari chalogwi lai thango. Wainjwk rokno gari chalok thangma nukya. Omo theke proman wngo, Tiprasa thangnai 5-6 bosoro thansa tongmani bagwi Tiprasa sichakha, Tiprasa tei komor liya. Chini bwrwi rok tamo scooty chalok beraio. Rima boro ro, Rima phailiya tini. Rima hai bwrwi rok scooter chalok mano hai. Agartala sohoro khorok bwswk wainjwk scooty chalok berai. Ar chini Tiprajwk khorok bwswk berai no nai nai de ang sawai. Ang sable 20 koti wansa tongmano, kintu 15 lakh Tiprasano borok onek jagano pailiya tabuk nai. Ekmatro chini tam nang rajnoitik khomota. Ar rajnoitik khomota manna khe chwng thansa ma tongnai. Uk chocolate kolsa ma chayani bagwi Congress o bakhlaikha, tok masa mayani bagwi BJP thangkha, abo bai chwng rajnoitik khomota manglak. Oro chini Madam Dipali bo khe agi CPM khai rajniti khaijak, bujijak bo hai. Bo hai bwrwi rok khe borok sio. CPM hai party chwngno rajnoitik khomota rimaya. Montri wngwi Tiprasa ni bagwi kok sarakya. Agi khali Chin, Russia, o Assam ni Poschim Bongo ni kok sawi Tiprasa montri rok boktita rwo. Chwng chini Tiprasa ni bagwi boktita rwo. Tiprasa ni kok sayo. Amit Shah dino malai bo chwng Tiprasa ni kok sao. Kab hoga a implementation bodino wngnai chwng a proshno mangsi khaibai. Ang Asarambari ni borok belai hamjago. Karon tini bo Asarambari ni borok rok Tipra Motha tei Bubagra ni logi rinani bagwi chwng tabuk bwchalai tongo. Ebong jotodin porjonto chini Greater Tipraland chini sak baithang chwng chalok maya sak jora tei আমাদের লড়াই জারি থাকবে, আমরা ছাড়বো না। Abo se chini mangna nani. Chairman asugwi sabono bo rubber bagan rimaliya. Aswk bai se pneumonia manjagwi ang le tei party nokhorliya. Ani nini abo kun doctor hamri manna pneumonia ya ble? Sak sak pneumonia khlai khaklap sajaknani hai se. Amtwi rubber bagan kwbangma phainai. Je rubber bagan maya Bishu ang sao Rajesh Babu, somosto rubber bagan maya borokni list khlaidi. Bwsarok jara interview rinai, chakrini bagwi khe montri tong, montri phai sabaidi. Netarok tong, netarok thani kagoj ridi. Joba Debbarma para borok, orono Joba chakri mankha, bai khe mankha sadu borok nai. Ang sao ang naikon sao. Norok interview ridi, norok bagwi chakri wngnai, norok phai jogajog khaibaidi, norok sudu nogo interview rwui, a interview ni kagoj no duma thukluknani bagwi tonkha bo paikhai. Hai jogajog ma khainai, onek borok sabo chini montri ba nusnukliya. Montri ni pokhe nogo nogo thangwi norok bai nukjaknani abo sombhob ya, abo ang ya. Tei khoroksa ni choli bo manya. Ang le tobo Gopalnagar phaio, Behalabari phaio, Asarambari thango, Tulasikok thango, Nomonjoyo thango, sara Tripura pagogo, forest ni project bo khaio, science and technology ni biodiversity, bio village bo tuo. Puila bo khlai ang lai. Ang naio, jara je borok rok, bikhu bwng tongnai rok, sorkarni manthai norok manya, ang tabuk kaisa NGO tuna nai tongo. Asarambari kendro o sorkarni manthai maya bo Tiprajwk bo Tiprasa tong, borok nogo nogo thangwi survey khainani amtwi kaisa team tabuk ang tubui tong. Karon chini asukjak netarokni pokhe bo, borok bo to neta khaiphano to swechhasevi ya ble borok. Borok nogo nogo thangmaya. Ang jemon nogo nogo thangmaya, bo bo nogo nogo thangna bo madhyome sombhob ya. Rajniti ni onek kam tong borok. Bini bagwi ekta NGO no tabuk Asarambari ang tubna naio je protek ghore ghore thang survey wngnani, chakrini tamo, khwtwngni tamo, khwtwng to rwkha ek chas, tei ek chas rina nang tak uansugwi tongo. Mo khe bikhe colour norok sadi bwrwi rok. O colour bak khaini na. Nongno rina, nongno rina bagwi montri hai. Ang hinjana muchungo Animesh montri tongphuru, bochoro waisa khe chwng khwtwng mano. Jugo waisa ya. Bwrwi rok ta chal de norok. Oro chini madam Dipali tongo. Latha kolokni chini Mina Lokhi de. College jora porijak chini Ananto Babu sao, bono nwng sadharon bwrwi hin ta chong ni tam chongnai hinwi swngkha. Are boba bwrwi phano chwla khlai bwswk kwplai hin sao. Ang le bahai khai bujinai Mina Lokhi chwla khlai kwplai de kwplai eba kam khaimani bo chwla rok phano bo swk durogwi samung tangmaya. Norok bwrwi rok tamo khwtwng colour hamjak norok abo taksa. Ebong ang tinta auto loom machine painani bagwi order rwkha, rang rwkha, abo phainai ebong Sombar Bazar tei baki duita jaga ang declare khainai, tobe Sombar Bazaro kaisa wngnai, tei baki duita jaga bwrwi rok cluster no rignai tak mannai ebong rojgar khai mannai, abo ang tubui tongo. Norok ang agi sakhai je oro tubnai bwrwi rok rojgar mannai, proitek 1 ghonta o ekta khlai rignai nokhornai. Bwthai gwnang no phlang, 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 phlang. Aboni bagwi chwng chaitugwi tongo, chini neta rok bo chaitugwi tongo. Tapos rubber bagan rimaya khe chwng rinai tongo sakao, nongni a khorang chini thani phaina nangnai. Norok montri ni thani ma sahornai. Oro chongjak chini regional ni president rok tongo, Madam Bina Mala song tongo, Jumina song tongo. Borok bisingtwi phaidi. Trithi song tongo. Tapos sini abla. Tapos kharna ang kok khnarom khnaman le. Mane rubber bagan tabung sanjagani kiri kharma thangnai. Na bo Tapos ni daitto sini, chini jotoni daitto. Tini ni merger agreement pokta thangni. Chini power kwmamani salno chwng tawaisa gurokni tubnani bagwino Tipra Motha. Ang Bubagrang tinini ang boktobyo ni bisingtwi ma sao. Bubagrang no logi rio, logi ri thangnai, kintu Tiprasarokni agini din kiphil mannani, chini yakungo chwng bwchai mannani bagwi se kintu chwng logi rio. Ebong nwng abo tubui ma phaidi. Chwng Asharambarini Animesh Debbarma ya somosto voter o Asharambarini Bubagrang chwng logi rinai, kintu chini manthai tubui ma phainai. Aboni bagwi chwng no logi. Asharambari agi bo thik, tabuk bo thik, thinango bo chwng thik tongnai. Ebong chini oro kuno dhoroner, kuno dhoroner phatarni shoktino chwng jaga riglak. Development kok ang tebo sanai ekdin, Sukhiabarini market sanction, tabuk watwi thakha, samung nai, boroncho teibo tei ekta songstha rwui, teibo kotor aro market, sudu ekta market ya aro, pura township development khainani bagwi ang already planning joma ripaikha, Sukhia Behala borok to tongno to tongya ang siya, kintu Sukhia bwkhak thangnai, ola ano ta paide. Bisu song ang dabi khai sao Sukhiabari market manwi. Tang market dekha. Market ni tang bui naithok jakha. Bui wngkha na, यहाँ तो और भी कुछ कर सकता, तो और पैसा दे दो। Te 10 koti taka tabuk Asian Development Bank fund theke sok painai. Bisu ano ta paidi kintu development Sukhiabari wngnai ar Behalabari kintu uklogo thangkha mano. Development chwng khainai, aboni bagwi neta nango, minister nango, norok vote rwkha, montri swnamkha, montri samung tang thanai. Kintu dophano mwthangnani, montri saichung bai maya, chwng joto sara Tripura ni Tiprasa rok chwng thansa khlai, chini mo tinini dino kwmai thangmani mo sal, moni jobabe andolon khlaiwi chini dophani chati tewaisa chwng ma muchung tinai, aboni bagwi se chwng Tipra Motha. Ang tei kwbang kok saliya, Krishna ni rwchapmung ang onek din khwnaya parok khaise, ang boro asugwi khwnanai, norok bo khwnadi, norok nischoi buji khwna. Merger agreement omo tongthokman salya, omo chini belai belai khaduman salse. Chwng Bharat Sarkar no onek asamani, kintu chini asaman moto borok samung tangwi. Aboni bagwi chwng Delhi o khwnarinani bagwi tini sara Tripura byapi chwng what is merger agreement abono teisa muitu khlai. Ang tei kwbang kok saya, joto chini takhuk tei bukhuk chwngno kha kaham yapharwi ani kok oro mwthakha. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Joy Hind.